Silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyo ya mbee vyũ kwambĩĩsya walany'o wa kũnenga amwaitũ ndawa ila ina supplement ila sikũkaa syĩ mbeke 180 na ila makamelasya kamwe kwa mwei. Ii syĩtha syĩtũmĩwa vandũ va ila inatwaa vo sya IFAS sya kũolanga mũisyo wa kwĩtha mate na nthakame ĩvindanĩ ya kũtetheka. Mũlei Mũlingi na maũvoo asu. Na minista wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni Joyce Mutua nĩ kana thĩna ũũ wa amwaitũ ala aito kũvika masivitalĩ mena iwango nini sya nthakame ona ĩtina wa kũtũmĩa ndawa ila syaĩ sya tene sya kũmongela vinya sya IFAS nĩkyo kyaũthathĩie kwoswa kwa ĩtambya yĩĩ. Tumekuwa tukipeana supplements ambazo ni zile tunaziita IFAS, iron and supplement. Tumekuwa tukipeana hizo almost 100%. Napata kila mama ambaye anakuja katika antenatal clinic anapata, na Makueni 98% ya wamama wanakuja, kwa hivyo wanapata. Lakini hata baada ya kupeana hizo, tunapata 40% ya our mothers bado wako na anemia. Na swali imekuwa ni mbona tunapeana supplements ya hii iron, lakini bado wamama wako na anemia. Shida ni nini? Na kupitia kufanya kazi pamoja na hawa Vitamin Angels, tumefanya research na tukaongea na wamama, na wakasema, "Hizi mkitupea huwa we don't take them, hatumezi hizi dawa." Ni kwa nini? Wakasema taste yake huwa sio mzuri, na kwa sababu ya hiyo basi wanachukua, lakini wanaenda wanatupa. Na ndio maana tunajipata na wamama wakati wa kujifungua, unapata huyo mama ako katika hali ya shida. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Lizzy Kanywa, ũla nĩ director mũnene wa ikundi ila yĩetie ndawa ii sya imbya sya kwongela amwaitũ ala aito vinya, ila waweta syĩ na madini 15 ma kũtetheesya amwaitũ kwĩyũmbanĩsya kweteela syana. The MMS has 15 ingredients. So it's iron and folic acid plus 12 other things. And the reason is because mothers are suffering from many other micronutrient deficiencies. It's not just iron and folic acid. They need vitamin A, they need vitamin B, they need zinc, and all, you know, many, many, all those other supplements that we have in MMS. But the way we are rolling it out in Makueni is to strengthen the antenatal care platform, to make sure that we're not introducing a new intervention on the old system where we said IFA does work, but then it's not giving us the outcome that we need. So that's where the community process, the co-creation processes, where we're engaging communities to find out exactly why mothers are not taking supplements, and then working with those mothers and the communities to address or to generate solutions or strategies to make sure that when they get the supplement, they will actually use it. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni, Mwandũ Lucy Mũlili, ũla watongoesya kyathĩ kĩĩ sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, vala umbũla sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ nĩ katĩ wa masivitalĩ 12 kauntinĩ ĩĩ ala methaa maitũmĩa ndawa ii. Mama akiwa mjamzito, sababu kuna kiumbe kinakuwa pale kwa tumbo, inamaanisha hiyo kiumbe kinashindana yale madini mama anatumia. Kwa hivyo, hili jambo la kuwapea hii supplementation ni kuhakikisha ya kwamba kile kiumbe kikipata, pia mama anapata. Anapata hizo supplements, na inamaanisha ya kwamba mama ataweza kuwa ako na afya, si mama ambaye atakuwa amedhoofika. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.